le soir d'une bataille, telle que la haute mer contre les durs rivages. À la grande tuerie, ils se sont tous rués, ivres et haletants, par les boulets troués, en épais tourbillons pleins de clameurs sauvages. Sous un large soleil d'été, de l'aube au soir, sans relâche, fauchant les blés, brisant les vignes, longs murs d'âmes, ils ont poussé leurs sombres lignes. Et là, par blocs entiers, ils se sont laissés choir. Puis, ils se sont liés en étreintes féroces, le souffle au souffle uni, l'œil de haine chargé, le fer d'un sang fiévreux à l'aise s'égorger, la cervelle a jailli sous la lourdeur des crosses. Victorieux, vaincu, fantassin, cavalier, les voici maintenant, blêmes, muets, farouches, les poings fermés, serrant les dents, et les yeux louches, dans la mort furieuse étendue par milliers. La pluie, avec lenteur, lavant leur pâle face, aux pentes du terrain fait murmurer ses eaux, et par la morne plaine où tourne un vol d'oiseaux, le ciel d'un soir sinistre estompe au loin leur masse. Tous les cris se sont tus, les râles sont poussés, sur le sol bossu de tant de chair humaine, aux dernières lueurs du jour on voit à peine cet ordre vaguement des corps entrelacés. Et là-bas, du milieu de ce massacre immense, dressant son corps roidi, percé de coups de feu, un cheval jette au vent un rauque et triste adieu, que la nuit fait courir à travers le silence. Ô boucherie, ô soif du meurtre, acharnement horrible, odeur des morts qui suffoquent et navrent, soyez maudits devant ces 100 000 cadavres et la stupide horreur de cet égorgement. Mais, sous l'ardent soleil ou sur la plaine noire, si, heurtant de leur cœur la gueule du canot, ils sont morts, liberté, ces braves, entendons. Béni soit le sang pur qui fume vers ta gloire.